Hello, muntina um sopi u le naote ho jouse, ahi dia Kuki chate ho jouse, tuni kho in jong avelin ka ngailut nau chule nikho pha salam kahin pe kit uve. Tuni kho in jong video chomcha minute 5 le 10 kikah vlog houlimna ana nei kit u hitin, hiche masanga chun kipa umtah ti ding ham, good news ti mai u hitin. Tuni jingkah a chun WhatsApp news ho kasim sim ahile, tu masanga Litan Sareikhong langa boina ana umna mun, NSCN-IM ahilouleh songkoh volunteers ho hi dinga ginmo um hon, Litan Sareikhong houin chung lah ahin, khovel lah ahin, bunker pansatna dinga kisem ho chu security force hon aphetlhah peh uvin asuhset peh tauve ti thu akija in, atah ahi ahile kipa um lheh jengin, bunker aphet jeh uva chu kikipah ahipon, ahin phet uva chamna in vai ahin mahop ding pa joh chu akikipah jeh a chu hin kisei ahin, hijongle chuchu hipon tuna isei nom u. Jan hi khatvei nilang in jong video vlog ini sem uvin, education system a ilungput ikhel dan u, ahilouleh jan hin jong video ini sem uvin, internet, social media man chih thei angai dan, thusei lasah chih thei angai dan, lamkai, mipi chule ibon uva hi khat le khat kipachat to angai dan, kipachat to hi hatna ahi ti ho ini sei uvin. Tuni nikho hin ahile kipachatna lou khat ana sei kit u hite. Kipachatna lou ti chu kiseiset kidemna jong ahipon, imitmo nau khat ana sei u hite, point khat point ni na ana sei u hitin, chuchu hile alhangpi in thinglhang mi ihinau velvet kit u hite tiu te. Eiho hi thinglhang mi kahi e iti uvin, thinglhang a jong ichen nom tapouve. Ahi dia thinglhang mi kiti chu itobanga hin ngai ham ti hi ihetsau hijongle achomlam tah in, alen aneo angol aching pen in jong ahet dingin ana sei leu hen. Thinglhang mi kiti hi thinglhang toh frank tah loicha hiding tina ahi e. Thinglhang kiti chu ecosystem ahilouleh environment, thing le song ahin, tui le nga ahin, sa le nga ahin, hui hijongle, gam leiset hijongle, ima jouse hi, thinglhang a um kimu jouse toh hin loicha banga ikivop diu tina ahi, loicha banga kivop ti dan chu, sa ho toh kivop lele ding tina ahipon, preserve ibol diu, forest ho hi, thing ho jong preserve ibol diu, ingaichat phat phat uleh imanchah diu tina ahi e. Tua hi ivetna hile igamsunga hi January, February hung hile tui um talou. Nikhat nini go hung juh le lhanglhoh hung long intin, vadung tui san intin, tui len intin, vadung hom let let na tui long intin, go aphat le, jana go aphat le, ajing le tui kang pei ti ho tobang jong um tan, hiche ho hi dihlou ahi e. Chutah le sa le nga jong deibang in akimu jou tapon, gamlengpa jong hapta khat gam alen a sa kap louna jong aum tan ahi. Ju le va ham ho jong ijat ham khat hi jah thei dingin, mu thei dingin aum tapon ahi. Chutah le gam leiset jong hi ivetna hile, Meitei hon helicopter ahilouleh drone mangcha a Biren CM hilai a akap ma video ho pi chu ivetna hile, ei jeng in jong kive ngam lou ahitai. Igamsung u thinglhang gam ho ajol dan na, iti sei da, kisei hijongle hetsoh kei diu ahin, thing le go, thing le song ahilouleh thinglhang a kimu thil ho toh ikivop dan hi ivet u le, akivetna hile ahithei tapon, thinglhang ingailutna pau hi ipi ti ingailutna tam, aselam tah in mangcha tobang in i um tauvin ahile, hiche hi kadeilouna khat ahin, chutah le thinglhang a jong damtheina hi alhasam tan, tui theng, hui theng, chutah le neh le chah theng jong alhasam mama tan, hiche ho hi ipi jeh ham ti ho jong ihetsoh kei diu ahin. Mi tamtah in hiche ibol man uva, tuchung gal jong along amu kikichoh a sum kidong ho jong kipe jou ahin, hiche akibol man a, mi nei nei jeep le car kinei a, in le lou kikichoh a, ahilouleh kikisah a, ahilouleh mi kipha ahi e iti uvin, hiche hi dihlou ahi, kei vang chu kanom pon. Hiche hi ini bol masang uva chun gal a tol jong ini nei pouvin, mi seiset, mi muset le mi vetda jong ini chang pouvin, thal gachoh a, ahilouleh amu along gachoh khalkhal jong angai pon. Mi tamtah in hiche kibol louleh iti kihin ding ham, Kukite igenthei u toh ihahsatna toh iti uvin, kei vang chu kasei jin, ka jinei ngah poi, jinei a iji icha iti kivah a, ipi a kivah a, ipi kinehsah ding ham ti ho kasei ji le kaloi hon Jinei phat phat in najinei lou jeh ahin, jinei le chun alampipi um tante, ati ji bang uvin. Hiche jong hi bol da leu hen, alampipi khat hung um thotho ding ahi e. Hiche ibol jeh uva jong hi min ngai tahtah, Meitei hon eisah uva, ina sei jing u ahitai. Min li min nga lang hi, hiche ibol jeh uva jong hi, ikisah u ahitan, hijongle, eisei mana chu ngah ding bol ding tina jong ahipon. Chutah le kakipana tah khat chu ningkum in, itih phat lai ham khat na chun, thingnoi ho le haosa jouse, meeting anei uvin, pahcha leikha ding thu ahin sei uvin, kithulhuhna le kilolna jong ahin nei uvin ahile, kakipah mama jengin, hiche jong hi ahin tahsa uva phatah a, ahin chepi diu hi ikinepnau ahin, tua pat a ingah u jongle, generation khat le ni tokah a hi, iminsetnau le igenthei tua, genthei kiti le, hiche bol jeh a chun neh le chah langa, ninglhing jong in le lou, jeep le car kichoh jong um nante hijongle alhangpia, nampi igenthei nau, min imuda nau, gal le tol ibol khum nau ahiloule, insung cheh a, nisa ne ahiloule, ipi ham akingolsa, ahiloule, alekha sim nga a, lou bol a, phone kichoh a, gari neo kichoh a, hinkho bei, accident toh a hinkho bei, dammona jeh a, overdose ahiloule, akinel lih jong tamtah um e. Hitobang gentheina le hahsatna natna ho hi, generation, generation a hi, mo man lou ding ahitan, hijeh a chun, hiche chu kei lunggel kahin sei ahin, nang lunggel toh kibah kha lou jongle neina hethem uvin lang, hiche chu ecosystem ahiloule, environment toh, thinglhang mandan le ngailut dan ihet lou jeh uva, insung gei u ahin toh kha a, tua inam gei u ahin toh kha ahi ti chu achomlam tah a iga sei u hintin. Chutah le point number 2 na a chun, thinglhang lei ilhou uvin, pahcha lei ilhou uvin, ahile, thinglhang ingailut ham iti jongle, kum khat a mi khat chun, kg 10 a pat chunglam ti ho, ahin kilah ahile, athinglhang ahung kondohna khosung gamsunga chu in asah lou ding ahi e. Amasapen a town sung, city sung avet ding, ahiloule, Churachandpur sung, Kangpokpi sung, Saikul town lah, Leimakhong town lah kahepoi. Town inei lah u, Moreh town lah ti ho hi. In mun ikivet diu, ikichoh diu. Aga chu la thinglhang a kine, ahivanga town sung lah a in mun kichoh kit, thinglhang khantouna ding pa chu pan kila chom lou hi. Meitei dialogue khat in, na thibung na Manipur gi charega, wa na mi gi ngang ba tiu ho chu. Eihon jong itho ahi e. Hijeh a chu chong hi phatchom behseh kit lou ahi e. Haosa hon jong thinglhang ngailut ji ihepouvin, mipi in jong thinglhang ngailut ji ihepouvin. Thinglhang a sana dangka ihol uvin, sum le pai ihol uvin, ihin nei teng uleh phai sunga in mun ikichoh uvin, town sunga in mun ikichoh uvin ahi. Hicho hi itiba thinglhang khantou a min ija diu ham? Mipi ho jong, haosa ho jong, chule lamkai ho jong ibon uva, imitmo nau hi kibang chan ahin. Hijeh chun thinglhang ngailut dan joh hi hetaute, ti pa hi kadeisah ahin. Churachandpur chu nang gacheng hih jongle chun kum 20 30 joule mi dim ding in mun jong, Kukite chu ki-in chonte, akoi chu hita jongle ki-in chonte, naopa ki-in chonte hiuvin. Kum 20 30 joule Saikul lah, Kangpokpi lah, Sapormeina lhang lah, ahiloule Churachandpur lang, Moreh lang kiti ho hi mi dim ding ahitai, nang gache khalkhal angaipoi. Tua iboipi diu hi thinglhang gam hi itile akicheng bit in, ipi tile akicheng jou dem, mi jatheina kium jou dem, ti pa joh hi ilunggel, ilungsung uva hi muchi kitu banga ikitulut nauva, thinglhang ngailutna pa hi athah beh a avel a ihin nei kit diu deisahna jal a chu, aning akoi kah thu neo neo ho jong chu jahda thei hong chong kiseidoh kha hin ana kihethem utin. Isei nom pen u chu ahile, thinglhang mi ikitiuvin, thinglhang ngailutna ihetapouve. Hijeh a chun thinglhang ngailutna pa hi athah beh in lunggel hin nei kit utin, pahcha lei ho jong hithei le ngau hitin, kinga le lampipi hung um intin, masangin ipu ipa khangin bel lei ho, bal lei ho, kolbu lei ho akivah in, bu jong angol chom pouvin, mi soh in jong apang chom pouvin, ahile tulai a chu mi hitip khat isakhao a kipoh le, bar ahiloule, thing ahiloule, be pot khat pot ni taman kibang ta itiuvin. Hiche chu thase tuidu kiti ahitan ahi. Ihung thaset phat uva chu ahah pa chu itoh nom lou ahitan. Ahipi chu ahile abai a sum kimu jouse hi iti sei ding ham, apha umpoi, atheng aumpoi ti jong hi, free a sum kimu, free in ache ti jong hi ihet diuva chu, Kuki chate ho jouse temna kahin nei ahin, abol abol lou chu eiho thu ahitan, alhang mo, ikhat thu ahitan, ama chu, masanga ini sei bang uva chu India democratic country, democracy a kivaipoh ahi jeh uva chu freedom of speech akinei jeh a chu hin kisei ahin, hiti ti ding ahi tina jong chu ahi naisai pon, eilunggel chu kisei ahin. Hijeh a chun minute 10 ahung val kit tan, chutah le Meitei le Kuki Tangkhul kikah hi themcha hin sei lang. Meitei te hin langa pat ihin sah u, Tangkhul ten langa pat ihin sah u, alai a hi eiho hi bul sumsuhna anei u hitan, ahinla Kuki te hi ana umlou hile, Tangkhul ho le Meitei te hi kibol dei diu hi tua ucha ucha kiti vang uva hi. Ajeh chu Tangkhul ho hi agam neo khat, min ahin lah got jongle thisan phal ngam ama lou amaho kikah a jong kithat to jeng u ahi e. Ihe uvin masang lai in jong, thunop, thuboi kon lah in jong, Pallen langa, amaho le amaho kikah a gam kichu jeh in pastor pao gei in vei lih uve ti ho kija in. Eimi chenna lah a hi veleu chun, Saikul lang Kangpokpi lang kahepoi, even Churachandpur langa jong, Meitei veng jong um a, eimi kho a Meitei cheng jong um a, ahilouleh eimi town sung lah a Meitei veng jong aning a koi kah a um ahi e tamtah. Ahinlah Songkoh te gam, Tangkhul te gam ahin veleu chun, Meitei gacheng jong namu lou diu, veng nei jong nahet lou diu ahi e. Hiche hi Meitei ten akihet lou ahi e. Eiho le Meitei te joh hi relationship ahoi a hoi ihiuve. Ama a Biren le an asat tol ho jeh in gal ahung um in ahile, adihtah chu Meitei ho le eiho joh hi kingailu ihiuvin, kingailu tah a chengkhom, Meitei ten ajoh a Kuki ten adon, Kuki ten ajoh a Meitei ten aneh. Hitobanga chu kisemto lele a, kitosot to lele ahi bouvin, gal in hetman louva ihin khanthou ahin. Hiba, kasei, tunia vlog a kasei thupi pen chu ahile, hiche jong chu hideh pon ahap uva chu hin kisei ahin. Thinglhang mi kahe iti uvin, thinglhang ngailutna inei tapouve. Hijeh a chun, lungset tah in tua pat in thinglhang mite hon, Kuki chate hon, thinglhang ngailutna jong nei jep utin, thingphung songphung, eihon preserve kibol u hitin, tidan chu, eihon kiven u hitin, mopoh lhuh lhuh lou ding tina hi, gamsa, ju le va ho jong, nga ho jong, mo tha tha lou ding, ahinlah, iduchat phat le idei phat phat na muna thei dinga khu preserve kibol ding tina ahin, gam, thinglhang gam ngailutna pa hi ilungthim uva athah beh in nei ute ti deisahna jal a chu hiche vlog hi hung kisem ahin, ingaida thei u chu hung jao ding ahin, hijongle ana kihethem u hitin, ipi hile muntina um Kuki chate ho jouse, iumna cheh uva adam u hitin, video apatna pat achaina chan gei hin ve ho chunga kipa thu kahin sei kit in, aban video a ina kimuto kit tokah seuvin iumna cheh uva damsel u hitin, chutah le Pathen in Kuki chate zalenna kol in hung hin sosah lou hen ti chu achaina a ina seinom kit u ahi e. Tuni nikho a vlog chomcha houlim ibol u hichan chu tante, kakipah e.